re ke bana mena itse ba re go mametse moruti ke ka bona ka re feng khotso a ke mo ithere ba re nna moruti go mametse ka son 17 se bokay Ampumalanga moruti ba re ba mametse a bishop di tlhakanyana ro mametse ka fanda bail pa Jesus wena mametse le ka ba re moruti ke mametse aka Bloemfontein ke palesa Saturday afternoon Virginia ke nna o ka sebaba tsare Lesotho uti Angela afternoon tla ke le Virginia wa utlwa gore ke re moruti o mametse ka mona ka drive ile tate moruti ke mametse le nna ka zone 40 le bona mofoki ana mametse le ka a ke tsere taba tse monate batho ba qaqwa ba nna ke na le di ka Soweto moruti ke Bophelo Atware Smith ba ya tsere taba tse monate moruti go mametse ke mona ka Edinburgh ni ver moruti nna ke Malawi ke o mametse bishop wa ka a Sofia re go mametse ke le qwaqa o dule jwala o ka ke na le taba tsa qwaqa a pulenga ro mametse o ka Pretoria para moruti nna ke mametse ke ka Shava Subville Shop Town a ke mametse ka mara ka phase 2 Bloemfontein moruti wa ka Krugersdorp ba re ba mametse ke le rato moruti ke mametse ke le ka mona City of Roses mpale ya ro mametse ka Sasolburg ya di tamati makhanya ro mametse na ka Kimberley a ke mametse moruti nna ke ka Giani ka Limpopo Noordhoek Bloemfontein o mametse moruti ke Lindi Flatter ke mametse nna ke ka Boksburg Bathi thokoza mkhulu ngithi thokoza gogo thokozani makhetla mata thokozana bogogo le sedi bonkgono le bontate mo kama wini Bradley Farma metso ka Pirara ka Pretoria Section F ka Palm Springs ba mametse Bophelo ba hao ha ba ya dula batho matsong a batho ba o hlohileng kapa ba lwanang le wena katleo ya hao ha ya dula matsong a batho ba o hlohileng kapa ba lwanang le wena empa tsohle e leng katleo le mohau le mosa di dutse ho Modimo ya mahodimong Modimo wa khanya Modimo wa lesedi Modimo ya mosa Modimo ya mohau tau ye kgolo le lokolo la Juda Modimo e reng ha batho ba yena hore ya lo tsebe ke a fetoha Parma mametse ba le ka re maseru ka Lesotho mo reng ha o tsela tenta tope o tsela bordereng tse kgolo tsere passporoto e re nna ke feta gore ila la tebjo bo dumela ke be ke re ke moedi che karora ke tswela pele makgotla ntsang tikile jwala ke tseba sutla fela sena gore na se hlalosaeng ke bolela gore le ha medumo e ka ba ya o pota diratsa o pota dipuo tsa o sala morao empa ke ntse ke rora ke tswela pele hobane se hlodilweng ke Modimo ha hona motho wa lefatshe
ya tla se sitisa ha Modimo tse ke manyatla ema khatlhanong ha Modimo na le rona ke manyatla ba khatlhanong le rona ba ne lefatshe ke la Jehova le tsohle tse ho lona le lefatshe le bohle ba theileng hodima lona Jehova nthuse a morena nthuse ke mantswe a buang ke motho ya kopang mosebetsi ke mantswe a buang ke motho ya kopang pholo ke mantswe a buang ke motho ya kopang kgotso ke mantswe a buang ke motho ya kopang lesedi fela le ke le moatamele utlwa mantswe a monnenwa ha bua hore ke re ke lokisa ka mona ho senya ka mona ha ke re ke kwala ka mona ho buleya ka mona ha ke re ke bula ka mona ho buleya ka mona ke sentse eng morena hona le batho ba dutsing malapeng hona jwale emong ha sa batla lo ya le ka rantlo thapelo hobane pelong ya ha o dutse mantswana ke sentse eng morena hona le motho ya kileng a kena ka ra lenyalo wa kena moyo mo be ka ra lenyalo la hae la thubeya lenyalo ka baka la moya o mobe ke sentse eng morena hona le motho ya kileng a sebetsa phela hey wa tseba phela wa kena moyo mobe ka ra mosebetsi wa matsoho ba mo dulela majwana ba mo rera merero o mo be moya wa kena ka ra mosebetsi o wa fela mosebetsi ke sentse eng Eregenke motsotsona busung ba letsatsi lena mo Modimo a santse a tsamaileng le rona a re hauhetse mo Jehova a santse a re patile ka tlasa ho dipheo tsa hae ke tleke molaetseng mo ntate ya matla ntate ya mahodimo mo wa nthummenteng ho lefatshe le bana ba hae ke tlekenke monyetla ona mohlomong ba bang ba lona e sale ho ya le kgwedi le beke le selemo le tletse fela ka dipotso tse senang dikarabo empa busung bona hona leo ke ang ho yena buka ke a diketso ka diketso kgaolo leshome le metso e supileng a temana e ke ilo dula ho yona ke a mashome a mabedi a metso e meraro Acts 17 verse number 23 Diketso 17 timanenyane ke a mashome ki se ki utlwe Jesu ha umpitsa umpona ai are fumane hare bale mmoho hobane ke itse ke a le motse
ke tadimile ditshwantsho tse Modimo ya lona ka fitlela le alitare mo ho ngodileng lengolo le kgethelo le reng ho Modimo o sa tsejweng, Modimo o lo rapelang le sa o tsebe, ke ona o nna ke le bolellang ka ona. Bomme le bontate ba ratehang, bana beso le dikgaitsedi thapameng ya dithapama, ha ke kopana le batho ba mehwabadi, ha ke kopana bosung bona le batho ba maqeba-qeba, ha ke kopana bosung ba letsatsi lena le batho ba tletseng dipotso tse ngata tse senang dikarabo. Yaba ke kopana le Paulose, a le motseng o itseng, ha kena a sasanka kare ho motse, ka bona di emahale, ka bona di tshwantsho sa Modimo ya lona. Empa utlwa Paulose ha bua le bona, ore ha ile ka jeno ha jwale fela ke kopa o tlohela ditshwantsho tsena tse ding, ke batla o bua ka setshwantsho sa Modimo yenwa ya sa tsejweng, empa ketso tsa hae di a tsejwa, le mehlolo ya hae e a tsejwa. Dumella ke bua ka Modimo yena, ke tla ke mathele molaetse o motho ya kileng a tseba ketso tsa Modimo yena, a re ke ne ke sa bone, empa ke boetse ke a bona. Ba mmotsa ke mang, a ra ke kgathalle hore ke mang, ke bua ka Modimo ya sa bone, empa mohau wa hae wa bonwa. Ke batla o bua le batho bosung ba tsatsi lena, ba se ba o identifya
ho ya ka boemo bo phelang ka hara bona empa ba sa tsebe hore ho na le Modimo ya sa bonweng empa ya bonang boemo. Utlwa ka letsatsi le leng Bebele ha o e bala ere ho na le mme ekare mme yena le yena o na bitswa ho ya ka boemo bo a neng a phela ka hara bona, a bitswa mme ya neng a na le phallo ya madi. Bebele ha e bue lebitso la mme yena empa Bebele e bua boemo ba mme yena hore ke mme wa phallo ya madi. Modimo ya sa bonweng a sebetsa ka boemo ba mme yena a ntse a sa bonwe. Utlwa ka tsatsi le leng o thwe ngwanana o bitswa ka boemo le bantatae o thwe ke moradi wa Jairusi. Ha re bitsetswe lebitso la ngwana yena empa re bitsetswa boemo ba ngwana yena. Ha a tumela Modimo ya sa bonweng a etsa mohlolo hodima bophelo le boemo ba ngwana yena. Bebele ha o e bala ere ho na le ngwana le hlaswa, ha re fuwe lebitso la ngwana wa lehlaswa empa re fuwa boemo ba ngwana yena ka lebaka la hobane Modimo ya sa bonweng a tlameha ipontshatse hodima boemo bona. Ona le motho ya mametseng nna lena o so bitswa ho ya ka boemo bo phelang ka hara bona. O bitswa mohlolohadi ka lebaka la hobane molekane ha sa leyo. Ke lo bitsa Modimo wa maemo ya sa bonweng hore a tla ipontshatsa hodima boemo bo batho ba bo bonang hodima bophelo ba hao. Modimo yenwa ya sa bonweng o tla fetola boemo bo bonang ke batho.